Vesturfarar, þættir Egils Helgasonar afdrif og afkomendur Íslendinga í Vesturheimi eru komnir út á mynddiskum. Vöndu þriggjadiska útgáfa með stórmerkilegu ítarefni. Þáttunum Vesturíslendingar eftir Ólaf Ragnarsson frá 1976 og heimildamyndinni Ísland á sléttum Kanada frá 1941. Allt myndefnið er með enskum texta. Sérstök útgáfa fáanleg fyrir Bandaríkin og Kanada. Einstök útgáfa sem á erindi við allt áhuga fólk vesturferðirnar. Hérlendis í Vesturheimi og víða veröld. Er það rétt að faðurinn hafi verið sleginn á eldingu? Hann sat í byttunni, sko, og var alveg steiktur þar.